da tulang on na burju, arada. Molo ndang boi tahe-tahe marbinsa pe na laho do inomar laho maradat. Pangidoanku tu hamu angka anak ni tulangkon saluhutna. Ihuthon hamu. Bereng hamu godang ni jolma on. Jadi, kami di sini ada yang semua, Bapak Uda, Andi, yang dari Prapat, dari opung yang paling nomor 3 ya. Kalau kita dari Ompung Marsalam, nomor 1, nomor 2, ini nomor 3. Lihatlah semua ini. Kami hadir lebih dari 40 orang dari Prapat, dari Medan ada 10 orang. 50 orang lah yang datang. Besok lagi di acara setempat. Itulah yang menunjukkan testimoni kami sama Bapak Tua ini. Begitu care-nya dia sama keluarga besar kita, setiap ada pesta pasti dia ada. Walaupun sudah umur, menurut saya sih, 80 udah nggak belajar jalan-jalan. Tapi 1 tahun setengah lah beliau ini agak absen di kita. Jadi, inilah yang kami tunjukkan bahwa kami sangat hormat sama Bapak Tua kami ini. Dia selalu nelpon. Semua ditelepon. Jadi, inilah, Bang, inilah yang bisa kami lakukan untuk memberi semangat kepada keluarga besar kita di sini. Banyak yang kami harus lihat dari yang lain. Kalau dilihat dari silsilah kita, kita sudah turunan keenam. Keenam lah sekarang. Tapi begitu bisa ini semua. Tapi karena kasih yang disampaikan Bapak ini kepada keluarga besar kita. Sehingga udah enam sudut kita masih tetap saling menyapa dan hari seperti ini kita masih tetap hadir. Walaupun jarak sebenarnya sudah bisa alasan kita untuk nggak datang ke sini. Tapi kami tetap datang dan menyampaikan penghormatan kami yang terakhir bagi Bapak Tua kami yang tercinta ini. Pak Omar. Jadi, ito, molo tung pe keluarga, jangkola dohot hami tu Parapat, di ujung ni langka ni Bapa on, sai martangiang ma hami tu Amanta Debata, na anggiat tulus angka na sinta ni rohanta, di Bapa on, laho taruhonta di na parsitutu. Molo tung pe mulak hami annon ito, sai dibereng Tuhanta ma hita di angka na luta. Molo tung pe songon i, songon anggaran dasar, paboa naung ro hami tuson, tuson hupasahat hami tu halak i, tu halak i, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, asa tintin na tinopa ulaon di badan pangarahutna, boti so sadia i, lae na pinatupa ni punguanta i, Tuhanta i tongtong ma na mambahen pasu-pasu. Iya, ma tutu. Songon i ma hata nami, tu lae dohot ito, sai hipas ma lae. Nang bulan tu tajung ni dope, sai anggiat diboan Bapa on ma sahit ni lae. Hipas ma hamuna tu joloan ni ari on, asa gabe boi hita tongtong martukar pikiran di keluarga nang di masyarakat nang di negara. Songon i ma hata nami. Nami, baen ma laguna, Situmorang i ma baen. Hami tulang, angka parkellengonmuna, simatua ni boru Sinaga, na ro hami sian Samosir dohot sian Tanjung Medan, sian Desa Nawalu dohot na sian Tanjung Balai. Tulang na burju, molo tung songon on pe haroronami, las ma roha ni angka da tulang. Jadi dison nangkin nunga hupapungu hami, ahu pasada hami sude, na sian Tanjung Balai, sian Tanjung Medan, sian Samosir dohot sian Desa Nawalu. Molo tung songon i pe tulang, hulahula nami, na boi tarpasahat hami i ma dalannami mangurupi ulaonta di parsaurmatuaon ni natuatua on, las ma roha ni angka da tulang ate. Natuatua tingki na tinopa golang-golang mantong pangarahutna. Tung songon dia pe na boi tarpasahat hami silas ni rohanami, sidoanami mangurupi ulaon saurmatua ni Ompu Jeremia on, sai Debata ma manggohi pasupasuna. Raja nami, hulahula da tulang, ndang sanggup hami angka parkellengonmon molo di angka hata poda. Tangiang ma sian hami, anggiat ma di pudian ni da tulang na saurmatua on, asa dapot ma antong angka na denggan na uli pansamotan di hamu saluhutna angka hulahula nami. Tarlobi ma di anak nami ate, Amang Iwike. Tangiang nami ma antong tu Amanta na martua Debata, di hamu na dua anakkon nami, parumaen nami. Atur hadungka togu ni lombu, atur hajut ma antong togu ni horbo. Tangiang sian hami angka amongmu na ro sian Desa Nawalu, Samosir dohot Tanjung Medan. Saurmatua ma umbahen di pahompu. Sahat ma antong tu na marnini, sahat ma antong tu na marnono. Sahat ma solu, sahat ma tu Tigaras. Pasahat hami annon tumpak na so sadia on, pasahathon ulaonta marhite tumpak nami. Sai Debata ma antong manggohi angka pasupasuna. Leleng ma hita mangolu, sahat ma antong tu panggabean. Jala horas-horas. Debata, alani na masalah, tinggal do ulaon parsaurmatuaon, i ma tulang nami di bagasan tingki on. Dison ro do hami, i ma simatua ni boru Siahaan. Na margogo na dison do hami marhabot ni roha secara pribadi. Sai anggiat ma tutu tu pinompar ni da tulang on, tongtong ma di on sasada ni roha, ganjang umur, jala di dalam parhorasan tongtong ma on, laho tu bona pasogit, sai Tuhanta ma na mandongani hamuna sahat tu na mula. Songon i tu hamuna tulang nami na mardongan tubu, dohonon nami antong, balintang ma pagabe tu na marsipaluan, ari ma pagabe hami, minggat hamu na sipaolo-oloan. Tung songon dia pe annon na boi hupasahat hami, las ma rohamuna. Ndang sude pulu ninna anggo sisaut sadia, ndang sude umur ma anggo sibaen na so sadia. Sititi ma sinompa golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe annon na boi hupasahat hami, Tuhanta ma manambai pasupasuna. Songon i ma sian hami, ise ma use pasahat. Di ulaonta sadari on di parsaurmatuaon ni tulang nami di bagasan sadari on, ro do hami sian simatua ni borumuna Sianturi. Tulang, molo sian umur nian, sian songon on nama umur ni ulaonta sadari on ate tulang. Alai ala sian hajolmaon do hita, manang boha pe natua ni natuatua i ninna, molo marsirang sian pardagingon sai tong do habot roha. Alai tulang sidohonon nami, angka rencananta do i ate. Molo di haporseaonta, on ma na terindah, on ma na terindah na sipasahaton ni Tuhan i tu hita. Molo di muna na sian Sinaga, pasahaton ni Tuhan ma sude angka las ni roha i tu hamu pinomparna. Ndang na mamodai hami tulang, tangiang nami do. Sahat ma angka na uli pasupasu Tuhanta di parsarimatuaon ni tulang nami on, dung parsaurmatuaon ni tulang nami on, dung pataruhon on pinarap satongkonan i. Songon nidok ni natuatua, asing do inna manangguhon na soada. Alai adong do hata ni natuatua mandokkon, ndang sundut inna bulu tanduk, nang pe so sangkut jadi padia. Ndang sundut uhum baenon pasombaon, tu angka hulahula niba, nang pe sibaenon so sadia. Molo tung songon on pe na tarpapungu hami, angka pinapungupungu do i tulang di haroro nami, tung songon on pe na boi tarpapungu hami songon dalan nami laho manombahi ulaonta di las ni rohanta, las ni roha ma hudokkon di ulaonta sadari on. Ba songon hata ni situatua ma na mandok, otik ninna tinompa, godang pangalakkuna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami tumpak nami di ulaonta di bagasan sadari on, Tuhanta ma pasahathon godang pasupasuna. Songon i ma tulang sian hami, simatua ni boru Sianturi. Ala masuk hamu tu punguan adong do anggaran dasar ni punguanta. Kebetulan di huta on asa matua, ndang ro be hami mangapuli tu jabu ate, siap hulam do on. Jadi annon di na sapasahat angka tumpak nami laos disi ma hujalang hami hamu ate. Songon dalan nami na laho mangkulingan. Horas ma. Gabe ma. Tarias na malo. Gabe ma, gabe. Dison ro ma hami pargellengon ni hulahula nami on. I ma simatua ni boru Sinaga, Siahaan dohot Sianturi. Ro hami pasahathon somba ni uhum nami marhite adat manumpahion di angka pangurupion di parsahumatuaon ni tulang nami dison. Amang partarias na malo. Gabe ma, gabe. Ala tolu do marga na ro hami, ala pasahathon angka tumpak nami. Baen ma amang, tolu sahundulan i, lima sadalan. Gabe. Nang songon i ma raja ni amangboru nami Raja i Sianturi. Di na ro hamu tutu amangboru, di na pasahathon di angka silas ni roha, i ma marhite-hite ringgit sitio soara, marhite sakti-sakti ni raja ni amangboru nami. Mansai las situtu roha nami, i ma raja ni hula-hulamuna Situmorang Sipitu Ama. Hata ni natua-tua do na mandok amangboru, tu sanggar ma inna amporik, tu lubang ma satua. Gabe ma na niula ni amangboru, sinur ma nang tampinganmuna. Asa manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma tusi dapotan parsaulian. Asa bagot na marhalto ma inna di agatan di robean. Horas ma hami raja ni amangboru na manjangkon. Songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami na mangalean. On pe amangboru, di na ro hamu maradophon hami raja ni hula-hula nami. On pe ro ma hami amangboru na laho pasahathon, i ma songon parbue pir dohot ulos na ganjang sitorop rambu, asa dapot tutu songon hata ni situa-tua. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondimuna, luju-luju ma nang di angka. Molo si nami, di na ro ma hami pasahathon parbue pir dohot ulos na ganjang sitorop rambu, i ma tu raja ni amangboru nami, gabe ma nambar disi. Langsung baru angka jatuh lagi. Patar do i holongmuna margelleng i. Dilehon hami do i amang raja, silehonmuna i, silas ni rohamuna i maradophon hami di angka pargellengonmuna. Ro do hamu mandapothon hami mamboan i ma di angka boan na tio, songon i na angka juhut na marsaudara i, laos singkop do muse dohot ulos na ganjang sitorop rambu, songon i nang boras pir di naung hujalo hami amang raja ni hula-hula. Dohonon nami ma songon hata ni situa-tua, anggiat ma songon tangiang ni raja i di angka naung hujalo hami ulos na ganjang sitorop rambu, asa ganjang tongtong barita gabe, ganjang barita horas di angka hami pargellengonmuna, simatua ni boru Sinaga, Siahaan dohot Sianturi tu tingki na mangihut. Songon i ma dipasahat hamu boras pir, asa dohonon ma songon tangiang ni raja i, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondi nami angka pargellengonmuna simatua ni boru Sinaga, Siahaan dohot Sianturi, sai luju-luju ma angka pangomoan. Amang raja nami, las ni roha nami, hudokkon hami ma songon tangiang pangido tu Amanta na martua Debata, asa bagot ma na hattu ni langit di robean. Horas ma hami di angka gellengonmuna manjalo silehonmuna i tu hami, laho tu gandana ma di angka raja i na mangalehon. Sahat ma solu amang, sahat ma di Tigaras, sahat saluhutna adat sian hami, songon i nang holong sian hamu hula-hula nami tu hami tu dolomamuna. Tangiang tu Amanta na martua Debata, leleng ma hita on mangolu, sahat ma tong tu panggabean. Horas-horas. Halo. Singkop hami manjalo holong dohot angka Pendamang sitio-tio, padomu ma tu hasahatan. Pamerengan nami, di pandohan nami, jumolo hami marsantabi. Laos on ma boa-boa nami di saluhutna rekan juang nami, molo tung adong dison tipak na adong di DPC Kabupaten Asahan. Jumolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa di saluhut denggan ni basana dohot asi ni rohana. Na tongtong mandongani, mangalehon hahipason dohot angka ari na tio, boi di bagasan partingkian on hipas hami sahat di hutanta on, suang songon i nang hamuna tongtong di bagasan hahipason. Na marmonsir ma jo tu di parsarimatuaon ni natuatua na tahaholongi on. Alani, amang suhut nami. Gabe ma. Porlu do pabotohonon nami, molo haroro nami i ma songon rekan juang ni amang ketua nami, amang Sinaga dohot halak inang na gabe mamimpin hami di PAC Pujut, Kabupaten Rokan Hilir, Riau. Alani, ala adong do di hami sada lambang manang simbol, satu rasa satu jiwa. Na merasa ma hami nuaeng keluarga besar secara khusus amang ketua nami, amang Sinaga, di bagasan bot ni roha, ala marsirang sian daging dohot natuatua na tahaholongi, tarlumobi ma niholongi nasida. Ketua, molo di anggotanta nian torop do hita, amang ketua nami. Alai ala ni partingkian, kesibukan, jarak tempuh tu luatta on, marroha bahenon ma, amang ketua. Alai timboina tiang ni ruma, timboan tiang ni somba. Nunga ganjang umur ni natuatua naung sarumatua, umganjanganna ma umur ni hamuna sundut angka na umposo. He, ma tutu. Alani secara khusus ma dipasahat hami tu amang ketua. Amang ketua, molo soal materi do dohonon nami, ndang tardohot hami. Alai na otik i pe boi do gabe balga molo tarpasupasu marhite Tuhanta Debata. Alani, amang ketua nami, songon dia pe annon, songon ganti ni ilu manetek nami sian saluhutna rekan juang na adong di PBB Aceh Pujut, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa songon na nidok ni natuatua, tintin do na tinopa, golang-golang do pangarahutna. Otik so sadia annon na boi tarpasahat ni amanta bendaharanta, songon dalan nami, tangiang nami, Amanta Debata ma na pasingkophon pasupasuna. Sahat-sahat ni solu sahat ma Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga saor matua damang na tahaholongi on, sahat ma hamuna angka pinomparna, sahat gabe horas, tongtong ma diramoti Tuhan. Sidok boti ma hami suhut nami. Mauliate. Olo, asa singkop sahat. Mulai si amang Bosuinge, amang mangalusi asa singkop. Di Tuhanta, tarlumobi ma di hita na pungu on. Molo mangido ma au tu amang dohot inang, molo baen pe bahasa Indonesia, adong Srikandinta on, ndang pola singkop marbahasa Batak. Siap, Ketua. Jadi, buat rekan juang PBB PAC Pujut, saya mengucapkan banyak terima kasih. Sama-sama. Yang tidak menyangka kalau kehadiran rekan juang bisa hadir di tempat ini, dan memang sudah berjanji akan melaksanakan sosial sampai penghantaran ke Prapag. Siap, Ketua. Ini nggak ternilai, yang nggak terhingga bagi saya. Saya sangat bangga sekali. Jadi, kalaupun nanti Nanti besok kita kembali ke Pujut. Doa kami dari keluarga besar Situmorang dan saya sebagai Ketua PBB PC Pujut berdoa kepada rekan juang, biarlah senantiasa Tuhan meliputi perjalanan mulai berangkat dan sekembalinya juga ke Pujut. Dan titip salam buat seluruh rekan juang di sana. Kami mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh rekan juang. Amin. Hanya ucapan terima kasih yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya mohon maaf. Ketika penyambutan kami keluarga di sini dan penyambutan saya sebagai ketua daripada PC Pujut yang kurang berkenan ataupun kurang sempurna, biarlah senantiasa kita saling memaafkan. Amin. Jadi memang gabe hata ni situtu do, tinahan mambuat tio, benar tu panuhatan. Baen damang ma situtu, las padomu ma tu hasahatan, laos ma dalan nami songon na marsidalakan ate. Iya. Jadi, masingkop pe hurasa di na naeng pasahathon pangurupion. Alai, tong patangkas hami, saotik nari. Atik boha, adong dope na naeng pasahathon pangurupion tu hami. Hulahula nami, i ma bona tulang. Raja i Siallagan dohot Rumahorbo, las sada ma dohot di bona ni ari nami, raja i Sidabutar. Di hita bona tulang Siallagan dohot Rumahorbo, sada ma hita dison. Ala adong do nangkin tong joujou di bona ni ari Sidabutar. Songon i ma tu hita raja ni tulangta, ompungta. Sobat ama, boru, bere, ibebere. Asa rap ma hita tu son pasahathon adat ni pamoruonta. Di naeng manomunomu raja i, i ma bona tulang nami Siallagan dohot Rumahorbo. Nang songon i ma di bona ni ari nami raja i Sidabutar. Baen ma panomunomuna. Sian Ambarita ma nion, nion sian Tomok, ampe tong sian Tomok, Sidabutar. Di angka Dao do hami ro sian Tomok dohot sian Ambarita tuson. Hipas do hami sahat, jala hipas do hubereng hamu, hubereng hami dison. Alani di las ni rohanami, dos pe na huboto hami, naung saur matua do amangborunami. Di las rohanami, sahat do gokhonmu tu hami. Ro do hami sian Samosir jala adong do huboan hami, tarlumobi pangkainanta. Ihunti do nangkin songon eme na marlundu, boras sipir tondi. Jadi dohononnami ma di hamuna, Raja Situmorang. Gabe. Asa didok natuatua, eme na sitambatua ma parbonian ni natorop. Debata ma silehon tua, las saluhutna ma hamu diparorot. Emma tutu. Angka boras pir, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Asa sititi ma siompa, godang lais ni ruma. Otik so sadia na huboan hami palas rohamuna di ulaonta sadari on, sai Debata ma sibohi pasupasuna. Emma tutu. Jadi andorang so Ro do hami sian bona tulang na pasahathon, dohot do hami marhamu ni roha tu parlao ni amanta on. Ndang tarbaen hami mangadia, alai las ma rohamuna nang pasonari nami. Gabe raja nami. Songon nidok natuatua ma, balga ma tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Ba nunga sahat natuatuanta on saur matua, alai pos rohanami jala martamiang hami tu Amanta Debata, sai umgabean ma angka na umposo. Emma tutu. Nangkin ma hujur tu pintu harapian. Tu dia hamu nijur, sai tu dia ma hamu dapot pansarian. Emma tutu. Songon i ma sian hami. Saluhutna amangboru nami, saluhutna ma hamu di angka na mardongan tubu na marhahamaranggi. Adong hata ni natuatua na mandok, balintang ma bagabe tumandangkon sitadoan. Saut ma tong hamu, gabe na marhahamaranggi, na mardongan tubu, ala tangkas do hamu marsipaoloan. Songon hami sian bona ni ari, huboan hami do tong boras pir, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma di hamu di angka pansamotan. Laos huboan hami do dison amangboru songon ulos na marrambu, i ma sian bona ni ari Sidabutar, apala di ulaonta di tingki on adong lima lembar. Molo hasahatanna on amangboru, hamu ma na mangaturhon sian bona ni ari Sidabutar. Jadi. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, andohon di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos na gabe on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Sidabutar ma sian tulang bona ni ari. Mauliate, pasahat hami ma tu bona tulang. Memang molo amanta Situmorang on, tingki parlao ni namboru pe, hot do tetap tulang sai on, ndang sai dohononku. Dan parlao namboru tingki di Kampung Baru do, alai sonari on dison. I ma angka las ni roha na tajalo sian Debata. Songon i ma nang di hamu angka pomparanna. Na pos do rohanami nuaeng di hamuna. Dung parlao ni bapa na hinaholongan on. Lam tamba ma di hamu angka las ni roha, tamba ma di hamu angka rejeki tu joloan ni ari on. Alani pos do rohanami. Dung tapaborhat annon amangborunami on, di bagasan sada ni roha ma hamu paborhathon ate. Asa lumobi ma di angka pomparanna, asa balga inna tiang ni ruma, umtimboan ma tiang ni sopo. Nunga saur matua amangborunami dison. Sai umganjangan ma jala umtuaan ma jala ummoran ma hamuna angka pomparanna na umposo. Sai nai ma dohononnami asa las rohamuna, manang di dia pe hamu mangula, aek ni ajang nangka malambok pe paradian, disi pe hamu mangalangka dohot mangula, hot ma disi dapot pansaulian. Rohanami marhite ulos herpang. Anggiat ma marhite tangiangnami ompumuna, herpang ma tangan ni Tuhan mamasumasu angka na niula ni tanganmuna nang na niula ni pingkiranmuna. Holan mangulosi badan do hami, anggo mangulosi tondimuna Tuhanta ma. Alani dohononnami ma songon nidok ni situatua, asa sititi ma siompa udut lais ni ruma, on pe na boi na tarpasahat hami tu hamuna songon mangulosi badanmuna, sai Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi molo hasahatanna, na boi hamu ma mangaturhon ate. I ma sian bona tulang Siallagan. Boha, songon i ma na pasahat hami sude, pasahat hami nangkin. Alai songon ulos nangkin, tong ma hamu mangaturhon. Gabe raja nami. Mauliate. Mauliate. Naeng pasahat ulos serbang ma hami, baen ma musikna, partna i ma, partna do sude ne. Las. roha, ringgit sitio soara. Alani las ma rohanami, Raja Situmorang. Gabe ma rajanami. Anggiat ma tangiangnami di angka pudian ni ari dung parlao ni amangboru na hita haholongi on. Asa dapot songon ni situatua, binanga na sihombing ma parasoran ni porapora. Tu sanggar ma tong ramporing, tu lombang ma satua. Sinur ma na pinahanmuna, gabe ma nang niulamuna. Horas ma angka pardalandalan, mangomo nang angka partigatiga. Alani di angka pahompunami, molo mulak pe tu angka ingananmuna ganup marsadasada, hubege nangkin adong do sahat ketua PBB, las roha. Berarti lam panaekhon do adong na di dia. Anggiat ma dohononnami songon angka ompumuna. Asa napuran ma tanotano, nangkin marsinanggoman. Badanta pe padaodao angka pahompunami saluhutna, hot ma tondinta i marsigomgoman. Alani rohanami nama songon tortornami di hamuna parmusiknami. Asa didok natuatua, dolok do panatapan, haroroan ni mual tio. Baen ma gondang hasahatan, las madung ma gondang sitiotio. Ma tu raja i, i ma di hulahula na martinodohon, raja i Simangunsong, raja i Aritonang. Molo boi pangidoannami, molo siap pangidoannami rajanami, na sahali masuk ma tong do hulahula naposo, raja i Guntung. Hombar tu joujou ni amangborunta, di hita hulahula na marhahamaranggi Simangunsong. Asa tuson ma hita marnatampak, asa tapasahat adat tu beberenta. Mauliate ma di hamuna amangborunami Situmorang, Suhuton. Di hita hulahula na martinodohon Aritonang. Songon i di hamuna pamoruonnami, bere dohot ibebere, na ro goragora ni i ma amangborunta dison. Asa rap ma hita dison, i ma sian hulahula na martinodohon Aritonang. Mauliate ma, antara raja amangboru. Pasahat hamu partingkian tu hami. Di hita hulahula naposo Guntung. Songon i nang borunami. Songon i nang di hita na marhahamaranggi martinodohon pomparan ni Ompunta si Raja Sonang. Songon i nang borunami. Asa rap hita tuson pasahat songon boras pir tu raja ni amangborunta marga Situmorang. Amang parmusiknami, naeng manomunomu ma hami di raja ni hulahulanami na martinodohon dohot raja hulahula naposo. Baen ma amang na hombar tusi. saur matua, amangboru nami dison. Dison ro hami sian hulahula na martinodohon marga Simangunsong. Di haroro nami amangboru nunga huboan hami parbue siriburribur, boras siruma tondi, singkat ni eme na marlundu. Molo tung songon on pe amangboru, na boi diboan hami sipirlit on na hupasahat hami tu hamu. Pandohan ni situatua i do tong dohonon nami, asa tintin na tinopa, golanggolang ma tong pangarahutna. Tung songon i pe parbue siruma tondi, parbue siriburribur na hupasahat hami tu hamu. Sai godang ma pinasuna. Amangboru di haroro nami, di naung saur matua amangboru nami, naung marjual las roha nami, dipatupa hamu do adat na hombar tu habatahonta i. Dalanmu mangido angka hata pasu, hata tangiang sian saluhutna raja ni hulahulamuna. Anggiat ma tong mangasi Amanta Debata di angka tangiang pangidoanta i, dioloi Tuhanta ma i. Jala disahaphon ma i tu saluhutna pomparan ni amangboru nami on, gabe tibu tarapul nasida. Jala hamu sian angka tulangta di haroro nami, pasahaton nami ma di dos ni rohanta i, ulos na ganjang sitangko rambu, godang na opat lembar amangboru. Molo di pasahatanna amangborungku ma na mangatur. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua di tangiang nami tu Amanta Debata. Asa dapot songon situatua i, sabolon tiang ni ruma, bolonan ma tong batu ni sopo. Nunga gabe saur matua amangboru nami on, sai gabe ma tong pinomparna di angka na umposo. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, di bontean ni Tigaras. Sahat ma annon pataruonta amangboru nami on di inganan parsatongkinan i. Sahat ma hita luhutna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jala tongtong ma Tuhan na mamasumasu, na mandongani hamu. Ala tu bona ni pasogitna do pataruonmu amangboru nami on. Horas ma di na pataruhon, sahat tu Saparapa ate. Suang songon i ma nang mulak tu Tanjung Balai on, tongtong ma didongani Amanta Debata. Songon i ma sahat ni hata. Hita saluhutna. Horas ma raja nami. Di hamuna bona hasuhuton nami, ima angka amangboru nami Situmorang. Di gokhon dohot joujoumuna, ima tu hami hulahula na martinodohon Aritonang. Dison do hami mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Mauliate ma di Tuhanta, di bagasan hahipason do hami sahat tu tonga ni bagasmu. Suang songon i nang hamuna di bagasan hahipason apala di tingki on. Siala ni i pinuji ma Tuhanta. Di amangboru nami. Gabe raja nami. Apala di tingki on. Tangkas do hubahen tu hita amangboru. Mulai sian marujung ngolu, ima amangboru nami naung saur matua. Hubereng hami do sada ni rohamuna, hamu angka na marhahamaranggi. Dos rohamuna patureturehon, ima di ulaon parsaurmatuaon ni amangboru nami dison. Nang di pomparan ni amangboru nami dison, anak dohot boru. Apala di tingki on tutu, nunga marsirang hamuna sian natuatuanta na tahaholongi on. Pangidoan nami tu hamuna pomparan ni amangboru nami on. Tongtong ma hamu di bagasan sada ni roha. Martangiang hamu tu Amanta Debata, asa anggiat tiur-tiur saluhutna ulaon na naeng sipatupaonmuna. Lumobi naeng boanonmuna do, ima natorasna on, amangboru on tu bona pasogit. Tuhanta ma na mangaramoti hamu. Tinabai na hau toras, baen tiang ni sopo di bagian. Angka na burju marnatoras, ingkon do dapotan angka parsaulian. Di hamuna amangboru nami, dison adong do opat lembar sipasahaton nami tu sude hamuna amangboru nami. Na roha nami nian, molo sada ma annon ima tu anak. Gabe raja nami. Parsadaan ma on muse tu boru, sude boru. Gabe ma raja nami. Parsadaan ma on tu sude pahompu. Gabe ma raja nami. Jala sada ma tu, molo boi pangidoan nami dison, ima amangboru nami. Gabe. Gabe raja nami. Hamu ma annon mangatur ate. Iya. Jadi, hulahula naposo Gultom, hami natuatua ni huta na sian Siantar, na mandok turut berdukacita do hami di atas parmonding ni amanta naung saur matua on. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, balga ni na tiang ruma, balga ni na tiang sopo. saur matua natuatuanta on, sai umgomgom ma hamu pinomparna na umposo. Ganjang ninna aek di sumur, ganjangan ninna aek bondar. Nunga siganjang umur natuatua on, sai ganjangan ma umurmuna pinomparna angka na umposo. Tarlumobi di hamu borunami. Tangkas do di borunami, na so marurat na togu dope borunami dohot laenami. Jadi pintapintanami ma tu Amanta na martua Debata di pudian ni dung hita maparroha natuatuanta on tu inganan parsatongkinan i. Marurat ma ho inang tu toru, mardangka ma ho tu ginjang, mardangka ma ho tu hambirang. Sahat-sahat ni solu, nunga sahat tu bontean, nunga marantaran na mirang. Amangboru naung saur matua on, sai sahat ma panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Boti ma, sai ma tu parhorasan. Tongtong do ndang lupa hita pasahathon hamauliateon ni rohanta tu adopan ni Amanta martua Debata. Ala tongtong do dilean di hita hahipason, tiur di pingkiran, hadameon, asa boi tulus adat parsaurmatuaon ni amangborunami dison. Nangkin huboan hami do boras pir, singkat ni eme na marlundu. Tangiangnami ma on tu adopan ni Amanta Debata, tu pinompar ni amangboru naung saur matua on, sai marlundu ma suansuanan, sai marlundu ma angka pansamotan di pinompar ni amangborunami on. Songon boras pir ma pongki, bahulbahul do pansalongan, pir ma saluhutna tondi ni pinompar ni amangboru naung saur matua on, di julu-julu ma nang angka pansamotan. Songon i ma tu dongan tubu ni amangborunami dison na patupa-tupa, na paturehon ulaon on. Balintang ma pagabe tu mandok sintadoan, arimu do gabe. Pinompar ni raja i Ompu Situmorang Sipitu Ama, ala tongtong do huida hami hamu marsipaolooloan jala marsipaolooloan. Songon i ma nang di laenami ate. Hupaihut hami sian acara on. Na so adong dope angka urat na togu di hamu. Hami pe sian hulahula, sian ompung nangkin marsarita dohot hami hulahula na di Tanjung Balai. Gomos martangiang mangido tu sangap ni Amanta Debata. Anggiat dipasahat angka tangiangta. Na boi saotik hata songon hata sipaingot tu hamu laenami nang ibotonami pinompar ni na nitinggalhon ni amangborunami. Songon silas ni rohanami angka raja ni amangboru. Gabe ma raja nami. Na bodari mangihuthon raja ni amangborunami, tolu ma ulos sian hulahula na poso. Alai hupangido ma tu raja ni amangboru jadi opat. Jadi. Tung pe songon i raja ni amangboru, ala adat Samosir do dipangke hamu adat ni amangborunami on. Molo adong na humurang sian na opat i, dokkon amangborungku, par-Samosir do hita, marende do hutanta. Lumban pande sian na tung hasahatan pe jonok do tu hutanami sitamiang negeri Gultom. Jadi saadat do hita. Songon hata na tuatua na mandokkon, ganjang aek ni sumur tio, tio aek ni bondar, ganjang aek ni sumur. Sai siganjang umur ma angka pinompar ni amangborungkon jala sidohot pinompar. Sitamba tua ma parlinggoman ni dengke na mokmok, horas ma saluhutna pinompar ni amangborunami on. Amanta Debata na martua ma na tongtong parorot on. Jadi hupasahat hami ma tu hulahula na martinodo. Parmusik nami. Gabe. Naeng pasahat ulos ma hami tu pomparan ni amangborunami naung saur matua on. Alana tolu marga hami son ate, hulahula na poso, hulahula na marhahamaranggi. Baen ma siribur-ribur i ma baen. Gabe ma gabe. Singkat ni amang marlundung, ia ma tutu, pinta ni angka siboan ni raja i, marlundung ma di angka panggabean parhorasan, di hami parjamita tarlumobi ma di pinompar ni natuatua nami on. Martambatamba di angka na uli dohot na lehe, dohot marhitehite ulos na ganjang sitorop rambu, nang songon i ma di hata tangiang nang di hata pasupasu. Anggiat ma tutu martinangi Amanta na martua Debata, sai pasauthon ma di angka hata pasuan na pinasahat ni raja i di hami pargellengonmuna, asa hata ni natuatua do na mandok raja nami, bagot na marhata ma niagatan ni robean. Horas ma hami manjangkon di angka hata pasupasu nang saluhutna na nilean ni raja i. Suang songon i ma di raja ni hulahula nami, singkat ni angka na mangalea. On pe raja nami, ro ma hami marsomba, sampulu jarijari, pasampulu sada unduk simanjujung. Las ma roha ni raja i, hata ni natuatua do na mandok, ndang suda pulu ni aso sangkot denggan balia, ndang suda uhum, molo tung pe sipatupaon nami so sadia, asa sititi ma sihompa, godang las ni ruma, molo tung songon dia pe annon somba nami raja nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Amang parmusik nami, naeng ro ma hami manomba raja ni hulahula nami, hulahula na tinodohon, dohot raja ni hulahula nami, hulahula na poso. Baen ma amang, amang parmusik. hata ni ulos nangkin na hupasahat hami tu hamu. Hata ni natuatua na mandokkon, sititik ma sihompa, godang pangalaonna. Tung songon i pe ulos na ganjang sitorop rambu na boi tarpasahat hami tu pinompar ni amangboru nami on, sai Amanta Debata ma na tongtong na manggohi pasupasuna. Songon i ma amangboru na nipasahat hamu hami. Juhut na marsaudara i dohot aek na tio. Suang songon i nang ringgit sitio soara. Hata ni natuatua na mandokkon, arirang na marhalto na tubu di Tuhan di robean. Horas ma di hami hulahulamu, hulahula na martinuruan, hulahula na paoso manjalo. Lambar dipaganda ma di raja ni amangboru Situmorang na mangalehon. Songon i ma amangboru, songon hata hasahatanna sian hami hulahula na martinuruan, hulahula na paoso. Jadi tau Toba do inna aek na tio, simarjarunjung do anggo panatapan. Pasahat damang ma, baen hita situtu, las ma dohot ma tu hasahatan.